Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wieku ista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie raz zmarłym dać, Panie, a światłość wieku ista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie raz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje audiobook Perła Louis. Najświętsza Panna wzorem pokory i cichości. Rozpamiętywanie tajemnic jej życia. Chwała Jezusowi i Maryi Przenajświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Godzina późna, prawie północ. Józef od dawna wrócił do siebie, a Maryja pozostała sama w swojej izdebce, oświetlonej małą lampką. Maryja wykańcza jakąś robótkę. Nagle ukazuje się niezwykłe światło. To Archanioł Gabriel. Zjawia się niespodzianie, jak wszystko, co od Boga pochodzi. Maryja zatrwożyła się. Co to za światło tam w głębi jaśnieje?
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna. Co to za słowa, które słyszę? Pokorna dziewica zmieszana, onieśmielona, raz po raz stawia sobie pytanie, co to może być? Anioł się nie zbliżał. Poszanowanie i cześć trzymają go w oddali. On jest w świetle. Maryja jest w łasce. Po chwili anioł dalej mówi. O Maryjo, poczniesz i porodzisz. Maryja przerwała jednym słowem. Jakoż chcę pozostać dziewicą. Co za stanowczość, to odwaga czystości. Stawia ona przeszkodę, której sam anioł nawet nie zwycięży. Maryja wiedziała, że nie może się stać matką, skoro tego nie chce. Anioł więc odrzekł. Pozostaw tę sprawę Duchowi Świętemu. On stąpi na ciebie. I oto gołębica unosząca się nad Dziewicą Świętą, gołębica, która białością swych skrzydeł roztacza cień nad niepokalaną, wszystko tłumaczy. Wszystko wyjaśnia bez słów, bez wywodów. Archanioł dodaje, moc Najwyższego okryje cię. On sprawuje w ciszy i cieniu. W tych słowach Maryja rozpoznaje działanie Boga. Wtedy anioł daje znak świadczący o wszechmocy Bożej. Twoja krewna Elżbieta niepłodna już jest w szóstym miesiącu. Nikt o tym nie wie. Ukrywa się z tym. Ja ci to oznajmiam. Widzisz, że dla Boga nie ma nic niemożliwego. Jaka delikatność boska w tym zniżaniu się do swego stworzenia. Bóg raczy dawać znak. Czyś uwierzyła? Czy zgadzasz się? Maryja mogła odpowiedzieć, chcę najpierw zobaczyć, pójdę do mej krewnej. Ale nie, Maryja Bogu zawierza, poddaje się Jemu cała i całkowicie. I to jest odwaga pokory. W istocie święta dziewica jedno tylko rozumie. Żąda Pan od niej jakby usługi. Żąda, by stała się matką człowieka Zbawiciela. Czyż nie jest ona gotową na wszelką wolę Boga? Wtedy z prostotą Maryja rzecze. Jestem służebnicą, niech mi się stanie według słowa Twego. I stało się, co Bóg chciał. Anioł wtedy odszedł, a Maryja pozostała sama. Owa jasność świetlana gaśnie z odejściem archanioła Gabriela. W pokoiku tylko lampka bladym światłem migoce. Pokorna dziewica spogląda wokoło siebie. Zaprzepaszcza się w swojej nicości. Pada na kolana. Pogrąża się w modlitwie. Czci i wielbi w cichości, w milczeniu wewnętrznym. Z jej czystego dziewiczego łona, z najtajniejszych głębin jej krwi, przedostaje się już głos wznoszący się ku Ojcu Niebieskiemu. Głos Jezusa mówiącego, oto jestem, przychodzę, o Boże, abym spełnił wolę Twoją. Z jednej, jak i z drugiej strony wszystko skończyło się na posłuszeństwie i zbawienie świata było rozpoczęte.
Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przeciwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło Sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico Mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławne pobożności, módl się za nami. Róża duchowna, módl się za nami. Wieża Dawidowa, módl się za nami. Wieża z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty,
módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo Niebieska, módl się za nami. Gwiazdo Saranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomoże niewiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez masy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo różańca świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelkich złych przyczyn.
racz nas zawsze bawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. Pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, synem swoim nas pojednaj, synowi swojemu nas polecaj, swojemu synowi nas oddaj. Pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Dzisiaj pozdrawiamy Maryjo Ciebie, jak Cię pozdrawiają anieli w niebie. Zdrowaś, zdrowaś, Panno Maryjo, boś Ty jest matką Syna Bożego, Tyś królową nieba, świata całego. Tyś jest godna, Maryjo, tego. Tobie się kłaniają chóry anielskie, Ciebie pozdrawiają duchy niebieskie. Ciebie prosi i plemię ludzkie. Weź swą opiekę nasz Kościół Święty, Panno Najświętsza, niepokalana. Niechaj miłością każdy przejęty czci w nim Jezusa, Jezus.